Apa yang terlihat seperti pesawat luar angkasa, bergerak seperti hantu, dan menjaga laut Indonesia? Ayo kita bahas KRI Golok. KRI Golok 608 ini bukan cuma kapal perang biasa, tapi ini adalah lompatan besar dalam teknologi Angkatan Laut Indonesia. Dirancang dan dibangun oleh PT Lundin di Banyuwangi, kapal ini dilengkapi dengan bentuk siluman futuristik, yang membuatnya hampir tidak terlihat oleh radar musuh. Badannya terbuat dari bahan komposit berteknologi tinggi, jadi super ringan, cepat, dan siap untuk misi respons cepat. Dengan jangkauan yang mengesankan dan persenjataan canggih, KRI Golok menjaga wilayah maritim Indonesia yang luas. Dan yang paling keren, kapal ini menarik perhatian dunia, menunjukkan seberapa jauh inovasi Indonesia bisa melangkah. Masa depan perang laut ada di sini, dan itu kebanggaan Indonesia. KRI Golok mendefinisikan ulang siluman dan menjaga laut negara